Cara. Thank you.
Ini penuh. Voru finna þeim reytur eða? Líka. Alfred, og kom að kíkja á þetta hafmynd. Þetta var ekki. Nú klittar hans alveg plakkað. Já, og við færum gilfið eða bara hérna. Bara líktar að þessu skilum. Hérna. Bara verða já. Þetta er ekki beitt í línu. Það var fyrir. Nei, þetta er alltaf hægilegt. Þetta er aldrei einu ég fyrir næstu orðin. Þetta er eitthvað myndir það.
Ég ætla að reka ekki. Það er ekki verið fast með það. Það er enginn að segja neitt. Nei, Það er ekki verið að gera hægt. Villi, Þú ert ekki hefnasti maður í dag. það er þrípót. Það er heitið. Já, þú er unnið. Það er púta sem ekki fyrir utan.
De mælingar í bókum. Fjóra 13. Það er að færa hann. Já. Það var ekki vel gert að ykkur nú. Það var gott var.
Sáu við fisk á botnum Dino. Í lagi? Potrebno.
Pääpää. Tää on läpi. Se on pipi. Joo. Det är pappa. Det går ner. Vill du strida? Ungefär. Kommer jag. Tack.
Við komum á teik. Hei! Hver var að skrifa mér fyrir það? Ég. Það var ekki. Það er ekki 2:13. Það hætti sennilega næra það sko. Líkt og höfð. Það var alltaf við. Þakkaði fyrir. Belgur nýja, klikkar aldrei. Þetta segir þú bara í sjónvarpi það. Já. Þú séu svolítið við. Þú séu ekki. Ih. Þetta við fyrir það, það er nú bara
ね。Através que boa, Kanskje? através que boa, Veit ekki það. Ég þarf að... Veit ekki. Ég er svona alveg á mörkunum sko að sinni.
mæli. 71 cm. Já, nei, það er ekki mæli. Ég er 51. 71. Ha, þú átt þennan? Já, þannig að Það hefur hörð bara á því líka. það hafa nýja. Nei. Það getur bara. Tæk hann. Jú, þetta. Aftur fórum það. Glæsilegt.
được hả? Masuk. Ayo. Iya lagi.
Komin. Ég er bara í.
betul. Dat is juist. Al.
Jón, ertu góður eða? Já, það er það. Gott, Stefán.
Qua era al medio. Oh.
Mm. Ja, kannski fólk veit af okkur bara. Þetta er búin að fara að ná í böldu svo. Það er góð út þetta. Það. Droppa en ekki að leggja bolta niður. Hann á að droppa en ekki að leggja bolta niður. Leggja niður. Það var ekki að fara að lífa okkur?
Eitt, tveir. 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 Ekki mikið. Já. Jæja, þá erum við búin að snúa okkur yfir á 9. sem í rauninni loka hólan í dag. Örn Arnarsson heiti ég, hér kemur eftir hólið í 3. flokki. Jón Vilhelm Ákason var þar með afgerandi fórustu fyrir daginn í dag. Skulum sjá hvort við finnum rétta grafík fyrir þetta. Já. Glæsilegt inn á högg hérna. En það er staðan í þessu holli fyrir hringinn í dag. Jón Vilhelm með 18 hugga fórskot á Júlíus fyrir daginn í dag. Hér er Jón Vilhelm að chippa inn á. Já, upp á pallinn fer hann. Þetta er glæsilega gert hjá Jóni. Þetta er trygging, stórkostlegt högg hjá Jóni Vilhelm. Þið stuðunar hefðu verið stoltar af þessu chipi. Það er verið það.
Þá er Júli allar að púta þessu upp brekkuna. Lætur vaða, þetta er of stutt. Ákveðislegið, þessi er á langur, þá er þeir allir komnir inn á flöt. Sjáum að fyrsta hollið í öðrum flokki er búið að slá upp að sökið á þessari holu og er að undirbúa annað högg, en við fylgjum púttunum eftir. Út hérna niður brekkuna, ágætlega gert, hann átti alltaf möguleika að fara ofan í þessi. Hann lag til í hægri síðustu sentimetrana. Það bút, þetta brotna til hægri, gerir það full mikið að þessu sinni. Þá var það Július ákveðislegið aðeins hægra megin við. Líkur hér leik. Bendum á að þegar búið er að skrá þessi úrslit inn á golf.is og þá eru þau sýnileg strax úrslitin úr meistaramótinu. Jón Vilhelm sennilega, ef hann hefur spilað eitthvað í líkingu við það hvernig hann er búinn að spila fyrir 3 dagana, þá ætti þetta að vera sigurpútti hjá honum. Gerum ráð fyrir því allavega þangað til að annað er ákveðið. Spilaði fanta vel fyrir dagana þrátt fyrir mjög erfiðar aðstæður bæði á fyrsta degi og þriðja degi. Völlurinn alltaf gríðarlega blautur. Sennilega hefur nú ekki verið spilað meistaramót við þessar aðstæður áður hér, en þá erum við að fara að sjá bara inn á högg frá fyrsta hollinu í öðrum flokki. Þar koma Bjarni Borgar Jóhansson, Ómar Rögnvaldsson og Rafnkell Kristján Guttormsson. Þetta er þeir 3 lægstu í öðrum flokki fyrir lokadaginn. Hálbolti á snar stoppar þarna fyrst á flötinni. Stemdi til hægri, þetta er virkilega vel slegið upp á pallinn, þannig að hann er að þetta eiga þægilegt pút.
Það Bjarni Borgar þessi leita til hægri frá honum séð en upp á pallinn nær hann að halda sér. Þetta er ofboðslega erfið flöt þarna. Já, hún hangir inni sem var eins gott. Það er ekkert nema vandræði þarna fyrir neðan. Hörku spenna í þremur efstu flokkunum fyrir daginn í dag. Bæði í meistaraflokki kalla, fyrsta flokki kvenna. Meistaraflokki kvenna var nú svo sem ekki mikil spenna, en í meistaraflokki fyrst og öðrum kalla var mjög mikil spenna á topnum og engan veginn ráðin úrslitin. Enda í höggleika í rauninni úrslitin ekki ráðin fyrir en að síðasta holan er búinn. Það er öll högg talin og það þarf að skila öllum kúlum í hólu. Hverju sem tautar og raular. Langt pút brotnaði til hægri. Ákveðið slegið, frábærlega gert. Skólabókar dæmi hvernig átt að púta. Virkilega vel klárað hérna. Þetta er á langt til vinstri. Eins og stuttur það. Þessi miðja hólu vel klárað. Næsta hól sem er að gera sér klárt að koma inn á flutina eru þeir Ingimar Elvar Ágústsson, Þorgeir Örn Bjarkason og Dean Edward Martin. Þekkjum hann á stuðbuxunum. Spilar aldrei öðruvísi. Þá er næsta hól hreinlega tilbúið og sveigur að þessum hitt hann illa hana út í röfið og Þorkell sýndist mér Þorgeir fyrirgeði, Þorgeir Örn Dean Martin hana á meiri braut, Ingimar Elvar úti vinstra megin á braut. Hittir hann vel. Fer hérna vinstra megin flutina, þetta er fínasta högg. 170 metrar. Þá var það Dean Martin. Hanna er inn á flutina og hún hangir. Frábært högg hjá Dean.
að hann á möguleika á fugli, gerir ég ráð fyrir. Við sáum nú ekki uppásökin hjá þeim, ég gerir hreinlega ráð fyrir því að þetta hafi verið annað höggið hans. Og eftir þeim koma 7 leikmenn til viðbótar, 2 hol í viðbót í öðrum flokki. Þá er Þorgeir hérna í röffinu, þetta er gríðarlega þungt í þessu grasi og tala nú ekki í bleitunni sem að menn þurfa að eiga við á vellinum. Nær honum hátt í loft upp og upp á grínið fyrir hann. Fallega bleikur bolti. Þá er Ingimar með sitt 3. gerum við ráð fyrir. Hittir hann vel. Þetta er fallegt högg hjá Ingimar. Allir 3 klárir í að púta. Dino missir fuglinn, ekki sáttur sýndist mér. Þá ætlar Ingimar að púta hér fyrir pari, gerum við ráð fyrir. Já, of mat þarna brotið. Ákveðið, slegið, frábært pút hjá Þorgeiri. Rétt mistið það. Nei, Dín missir að parinu líka. Setur það svo fyrir skolla. Já, ekki hrifinn að þessu, en hann er léttur að vanda
þá ætlar Ingimar Elvar að negla þessu í fyrir okkur hérna. Já, hérna. Já, hann leti þetta ekki trufla sig, þarna var nú komið inn á högg frá næsta holli. Þar eru Vilhjálmur Birgisson, Karl Ívar Alfreðsson og Heimir Bergmann Hauksson. Það hefur verið Heimir sem að átti þetta högg hérna af töluverðu færi, þannig að eða var það Vilhjálmur? Karl Ívar sigrað á meistaramótinu í 2017 í sínum flokki. Slær hann hérna til hægri frá séð og niður á grasflötina hérna við nýja klúbbhúsið. Þetta verður áhugavert vipp. Það er hár bakkinn, þessi flöt er mjög há þaðan frá og hallar öll frá, þannig að megnuleitin til frá chipinu, þannig að þetta gæti orðið snúið. Hvað er hér að gerast? Hann ætlar að taka varabolta, við hefum nú getað sagt honum það að þetta væri í fínu lagi nema hann sé að taka bara annan. Já, hennan hitt hann betur. Glæsilegt, stoppaði bara hann á smápeningi. Steindó, enda flatirnar svo sem mjúkar í dag. Já, þá ætlar Vilhjálmur að gera nú fastlega ráð fyrir því að þetta hafi bara hreinlega verið varabolti hjá Karli. Það hefur ekki verið vissum að hann hafi hangið innan vallar því að meðfram göngustígnum hérna eru hvítir hælar. Sjáum að Vilhjálmur fékk að lyfta boltanum hérna. Þetta er við þessar aðstæður og þá má lyfta og þrífa og færa úr blautu svæði allstaðar á vellinum. Villi með hvað endaði þessi? Hann fór til vinstri, gott ef hann er í sandgrifinni, ekki gott að segja. Mistum að þessum. Já, menn í einhverju vandræðum. Jú. Það hefur verið varabolti hjá Karli af því að hann tekur hann hreinlega bara upp og lagar vegsumerki og leggur á stað niður brekkuna með flegjárnið. Já, Karl mættur hérna niður á grasflötina.
Já, lyftir honum upp. Já, Villi upp úr bankar en við sáum nú ekki hvert boltinn að skalla fór. Hann virtist nú ná honum vel allavega upp fyrir. Hann er sennilega að slá yfir flutina, Karl. Allavega hefur hann ennþá flejarni með. Þannig voruð þið nú að slá svo sem þannig svo ekki vita hvora vörum hann, Karl og Vilhjálmur. Mögulega að reyna að flýta leik. Hann hefur Karl vippað yfir. Sem sagði, mjög erfitt að ná að festa boltar á flutinu úr þessari stöðu sem hann var. Og þessi er allt og langur hjá Kalla og niður brekkun aftur. Þetta er erfitt. Það er ofta eins og vandræðin bara búið til meiri vandræði. Já, þarna er Karl að gera vel. Loksins örugglega frá hans bæðetirum síðan allavega. Þá ætlar Heimir að þetta er gríðarlega áhugavert pút upp brekkuna, miklum halla bæði upp og síðan til vinstri frá honum séð. Já, það er úr stutt, það er gríðarlega erfitt að lesa þetta pút. En hann kemur sér upp á pallinn. Ekki sáttur. Þá var það Vilhjálmur sem að pútar eftir glompuhöggið. Hér til minni kominn Ingimar Elvar Ágústsson sem var rétt í þessu ljúkaleik. Frábært pút hjá Villa. Læsilega gert hjá honum. Já. Hann var erfiður völlurinn í dag. Hann var mjög og sérstaklega blautur. Já, opbáslega blautur og tjarnir á nánast öllum hólum. Eins og við sjáum hérna bara brotaði hérna á 9. fyrir aftan á. En sjálfsögðu mátti færa úr því svo sem. Það fjölgar í aftur þetta í árundahofnum hérna á síðustu flutinni. Heimir. Allt og langt til hægri og hundavonaði með sig hérna. En næsta holl er síðan pressuhollið, það er að segja 4 efstu í öðrum flokki. Bíðum með að sjá hverjir það eru. Leiðum að klára hérna. Karl eftir mikil vandræði rúlar þessu í Læsilega gert hjá honum. heldur haus. Samkvæmt heimildu sem hefur haft á vellinu þá var hann ekki búinn að spila vel. Nei. Já, Heimir klárar þetta. Já, þakka fyrir sig. Þá er það bara efsta hollið í öðrum flokki.
þeir eru allir mættir hérna í, þeir hafa verið að passa sig á hérna vallamörkunum hinum megin. Hérna erum við með Valdimar Ólafsson sem að gera sig kláran í að slá Gunnar Davíð Einarsson og Trausta Freyr Jónsson og Davíð Örn Gunnarsson. Trausti Freyr var nú með forystu í þessum flokki eftir fyrstu 2 dagana. Valdimar laufléttur hérna við 150 metra hælinn inn á ferran og Það er hann að halda sér. já, hann hangir, virðist vera rétt svo, það er mikil brekka hérna niður sem að kannski sést ekki vel frá þessu sjónarhorni, en vel gert hjá Valdimar. Það var það einn örfendi Trausti Jónsson Skýtur aðeins til hægri og hann er- stuttur. fær að færa þennan væntanlega, eða gerir það eflaust. Þá erum við hérna komin upp á bara, hvað er þetta? Þetta er 12, nei 11 11. teigur. Hver er það sem slær? Það er Davíð. Davíð, hann fer til hægri, er hann að reyna að koma sér bara inn á braut eða er hann, nei, hann fer yfir brautina og yfir í þetta þykka gras sem þarna er. En hann var að spila á pari þarna fyrir 9. Já, Samkvæmt þarna meðspilurum hans. það er nokkuð gott við þessar vallar aðstæður, myndi ég segja. Þannig að það verður forvitnilegt að sjá hvort að hann hefur náð að halda það út eftir, eða sérst á seinni 9. Já. Og þá er nú erfitt að ætla sér að skáka honum. Nei, og Trausti var hundánæði með sinn hring, þannig að Já. Nótum okkur sjá þarna á það væntanlega. Hver var það sem átti eftir að slá? það var hann Gunnar Davíð. Gunnar Davíð átti eftir. Það er hér er einhver Gunnar Davíð er hann að hægra með vinstra megin á brautinni. eða hvað er hann eftir hverju er verið að horfa þarna. Ja, hann hefur verið ennþá lengra til vinstri. Hann er bara hliðin á hægra gríninu. Já, heitir hann vel út úr þessu. Já, þetta er vel slegið. Ætti að ágætis möguleika á pari hérna allavega. Já, það er töluvert svona bið í þessu. Nú koma bara hólinn hvert að fætur öðru. Þetta er síðasta í öðrum flokki. Þá förum við yfir í fyrsta flokk karla og síðan meistaraflokk kvenna og síðan meistaraflokk karla. Næstur er væntanlega Davíð í röffinu þarna hægra megin við brautina. Menn sem að leiða fyrir lokarhingin, þeir fá sér killusvein.
Já, Það er það við sjáum hvort hann er að leysa úr þessum. Já, hittir hann ágætlega, sáttu með höggið. Já, þetta er virkilega vel slegið. Alveg gefur sér möguleika á parið þarna. Já, hann er svona 2 metra frá. Þá er það Trausti. Hittir hann vel. Þetta er frábært högg. Í góðum málum hann var bara Gunnar eftir að koma sér inn á flötina. Valdimar Ólafsson, hann sagði mér fyrir hringinn að hann ætlaði að spila sóknargolf. Hann var í 4. sæti fyrir hringinn. Ætlaði að láta það hafa fyrir sér. Svo veit ég nú ekki hvort það hefur gengið eftir í honum. Einn af þessum ungu og efnilegu kylfingum sem eru hér. Við eigum nú nokkra hérna í golfklúbbnum Leyni. Sem á Gunnar auðvitað, Davíð Þetta er Einarsson. þokkalega erfitt pút sem hann á hérna eftir. Það er mikið breyk sem kemur frá hægri til vinstri. Og þetta er upp í móti líka, þannig að allt og lítið. Hann fann það bara strax. Já, og þá gerir Davíð sig tilbúin til fyrir að púta fyrir pari. Og hann gaf því hann svo mikið þá reynir Valdimar að bjarga parinu, gerir það ekki. Einn yfir þar. Þá var það Gunnar. Nei, það byrðist vera að þessi hólustafsesting menn er ekki að setja mikið af löngum búttum á Nei, þessa. það er mjög erfitt að Jafnvel- komast að henni og Jafnvel þessar millilengdir sem að er að missa. Og hvað gerir Trausti hérna? Þetta er gott inn á högg. Gaf sér ágætis möguleika að pari hérna. Nei, Á líkur annar flokkur kalla hér með púti frá Davíð Erni Gunnarsinni. Ekki ólíklegt að þetta sé hreinlega bara sigur pút hjá honum hérna. Já, setur það niður. Þá er það fyrsti flokkur kalla sem er að færa sig nær okkur. Þeir eru nú bara nýbúnir að slá, sýnist mér, uppásveikið.
staðan í fyrsta flokki var æsispennandi á toppnum. Ingi Fannar Eiríksson var efstur fyrir lokaringi með 248 högg, Búi Örlygsson þar á eftir með 252 og svo voru 2 högg í næsta mann. En í þessu holli hér Kristinn Jóhann Hjartarson, Sigurður Elvar Þórólfsson, Birgir Arnar Birgisson og Atli Teitur Brynjarsson. Þetta er sennilega bara pressuhollið úr fyrsta flokki sem er að koma hérna. Þeir getur mögulega að hafa farið fram úr. Jú, þetta er Ingi Fannar Eiríksson og Búi Örlygsson og Bjarki Georgsson og þeir hafa líkt og aðrir sýnist mér alltaf að passa sig á hérna vallamörkunum hérna hægra megin. Eitt bolti þarna í brautakantinum eða ystabrautinni. Þannig að við sjáum hérna loka hollið í fyrsta flokki eða sigurvegara hollið fyrir hringinn. Ingi Fannar að leita hérna í námunda við 11. teg. Og svipumst að það sé Gunnar og Davíð voru áðan. Já, þetta er eflust einhver taktík. Þannig að fresta þess að fá góða lega þarna á tegnum eftir uppasökið. Ingi Fannar búinn að leiða mótið alla dagana. En 6 högga munur er ekki mjög mikill í þessum blessaða höggleik. Og það verðist vera að Ingi Fannar sé búinn að finna bolta sinn þarna. Bjarki hefur verið þarna á braut. Viktor Elvar sem að meiddist í lok fyrsta dags leiddi þá já, það var væntanlega fyrsti flokkur. En já, biðjumst afsökunar á þessu. Sjáum að Bjarki hittir hann vel. Er hérna í flata kantinum. Það er nú ekki eins þykkt röffið þarna megin eins og með fram brautinni hægra megin en þungt og blautt. Já, missum til hægri. Hversu langt til hægri? Það er spurningin. Hann er bara á nánast á sama stað og Davíð var áðan eftir annað höggið. Og þá er það Ingi Fannar sem er horfinn. Nei, þarna er hann. Já, næra að hitta hann þokkalega, en þetta er samt stutt.
Þetta eru bara einnig. Ég var glæsilegt við frá Inga Fannari. Já, hann nær þá möguleika fyrir pari. Búi hérna í mjög þungu grasi. Hann nær þessu vel upp. Frábærlega slegið. Uppsker lófatak að sjálfsögðu. Bjarki er með púterinn, hann er hann bara alveg í kantinum. Upp brekkuna. Já, þetta er nokkuð vel gert hjá honum. Já, okkur var að berast það til eyrna að það er framundan þegar Ingi Fannar missir hérna parbútið en að okkur var að berast til eyrna að það er framundan bráðabanni annað og þriðja sæti í þriðja flokki sem að fer fram á 18. holunni. Við munum sýna frá honum, það er á milli þeirra Þrastar Vilhjálmssonar og Júlíusar Péturs Ingólfssonar sem eru jafnir í öðru sæti. Og þetta er frábært pút hjá Ég seti Bjarki hana fyrir parinu. Og Búi klárar þetta fyrir okkur. En þegar að þeir eru klárir Júlíus að þá munum við Júlíus og Þröstur þá munum við snúa okkur að því. Þetta var vel pútað en rétt misti og Ingi fær að klára þetta. Já. Hér eru þær Valdís og Huldabirna að gera sig klárar. Sjáum hvort við náum að fylgja þeim áður en að bráðabaninn byrjar og mögulega ná við að
Valdís Þóra náttúrulega og sen eina af okkar tveimur bestu tveimur bestu kylfingum á landinu hreinlega og hún tekur hér þátt væntanlega sem lið í undirbúning fyrir Íslandsmótið í höggleik, búin að spila frábærlega, var á 71 höggi alla 3 dagana eina fyrstu 3, en hér er Hulda Birna að slá í bunkanum sem hægra megin við 9. flötina. Þetta erfið stað að vera í, en þá eru þeir komnir á teig, Júlíus og Þröstur. Vonum að áhorfendur gefa okkur beina og greiða leiða að þessu. Það er Þröstur sem byrjar. En það segir okkur það eins og við vissum svo sem að Jón Vilhelm hefur klárað þetta með sigri. Þröstur hvert endaði þessi? Já, ekki inn á flötina sýndist mér. Var það Júlíus, hann virðist fara hægra megin. Það er pressa á mönnum, ekki bara að þeir séu í bráðabanna, heldur eru þeir í beinni útsendingu. Já, ekki alveg reyna að sýna á þetta, en okkar maður á kamerunni bregst vel við að vanda. Þannig að hvorugur þeirra hefur náð á flötina. Þetta er náttúrulega holan sem við fylgdumst með í dag lengst af. Þannig að léku menn með misgóðum árangri. Já, þeir hafa báðir farið hérna út hægra megin. Þarna er Júlíus búinn að finna sinn. Þröstur öllu lengri. Nei, hann er nú ekki að vippa yfir bönkar hérna. Nei, hann stoppar hann og fyrir örlítið frábærlega gert, þetta er full langt hjá honum. Það er ekki að stjórna hraðanum hérna úr karganum. Það er spurning hvort þeir þurfa En Þröstur með púttirinn. Já, hann er hérna. Jú, hann er hérna inn á ekki. Hann er nú sérst á bakvið Greinville, nei. Hann er alveg á brúnni. Já. Hörku spenna í þessu. Og hann leyfir Júlíus að koma sér hérna inn á flötina. Ég held nú að hann þyrfti nú bara sennilega að setja þetta í ef hann ætlar að eiga möguleika. Heyrist mér að Valdís Þóra og Hulda Birna hafi síðan ljúka leik. Nei, ég var bara Valdís að vippa úr böngarnum, hennar annað högguði farið í böngarinn. Já. Hann að hægra megin. En þá er langt pút hjá Þresti.
gefur sér góðan tíma. Jæja, þá kemur putti á þresti. Það er ákveðið, full ákveðið. Það er smá vinna eftir fyrir sigrinum. Já, þetta tryggir ekki parið. En flatirnar mjög mishraðar í dag, misfljótar að þotna. Hér er Þröstur að púta fyrir parinu og væntanlega þá fyrir sigrinum og þar með að tryggja sér annarsætið. Og hann er óstuttur og missir hann hægra megin. Missir hann hægra megin. Það er bóki. Þetta opnar leikinn fyrir Júlíus. Já, hann getur þá jafnað. Og þá fáum við annan bráðabanna. Já. Það er þá væntanlega aftur 18. Já. Já, og hann setur það í. Hann setur það í. Hvað gera menn þá? Við kannski náum að snúa aftur hérna og sjá Valdísi. Nei, missa pútt. Hún krækir parpúttið. Já, hérna. Og við rétt náðum þessu á filmu. Það var illa gert á okkar hálfu. En öruggur sigurvegari í meistaraflokki kvenna. Er þetta ekki þá bara seinna hollið í fyrsta flokknu sem eru að koma hérna? Já, ég gerir ráð fyrir því að það sé að koma núna Kristinn, Sigurður Elvar, Birgir Arnar og Atli Teitur. Eða ekki? Já, við eigum eftir að fá upplýsingar hvernig mótstjórn ætlar að leysa úr þessu. Þeir taka ekki bara lengst að dræfa á fyrstu eða eitthvað. Þeir geta spilað þessu 8. holu aftur og aftur. En þetta er sem sagt það sem átti að vera fyrra holið í fyrsta flokki. Og Kristinn Jóhann sem er nú ekki í mynd eins og er. Ég veit ekki hvort hann er að slá. Já, þarna eru sjá allavega 2 bolt á braut. Það er 3, já. Það verður vera annar bráðabanni af 18. Aftur bráðabanni af 18. Við hérna fylgjum framkvæmdastjóranum í því og sýna frá því. Og það er aftur Þröstur sem að byrjar. Sjá hvort þeir ná að útkljá þetta. Það er kannski minni spennaðið núna svona í annarskiptið. Ágætis högg sem hann á hérna. Já, en örlítið og stuttur. Já, þetta gefur Júlíusi einhverja möguleika. Já, hann hitt hann betur en á hann.
Hann lendir í böngarnum. Nei, hann er á bakkanum. Hann heldur sér. Hann heldur sér uppi, sýndist mér. Já. Spurning hvort að við fylgjum þeim eftir eða hvort við fáum að sjá högg á 9. Jó, það er Atli Teitur. Atli Teitur Brynjarsson. Missir hann örlítið til hægri. Gerir það? Nei, hann tekur hann bara svona, hann dregur boltan og grefur hann í flötina. Þetta er áhugavert að sjá. Þá ætlum við að kíkja aftur yfir á 18. þar sem að Þröstur er kominn að boltanum til að vippa þessu hérna inn á. Ég vil sjá hann bara setja þetta í núna. Fínt vippi á honum, en vel stutt. Já, Júlíus þarf að fara hérna yfir eina klompu. Gerir það og Já, tekur enga sénsa þarna. Sveimir það stefnir í að það verði jafnt aftur hérna. Það er ólíklegt að þeir fari eitthvað meir en tvíbút að þessu færi. En verður þá spiluð aftur 18. hólan eða verður tekin? Það er ekki gott að segja. Spurning hvort að það væri ekki bara rétt að setja á í sjómann. Það væri áhugavert sjónvarpsefni. Þetta lítur vel út. Hann krækir. Kíkti alveg ofboðslega nálægt í. En það þýðir þá líka að ef að Júlíus setur sitt niður þá tekur hann annað sæti í 3. flokknum. Og hann missir hann hægra megin. Já, Og það stefnir í annan bráðabanna. já, þetta þarf ekki bara að útskjáða þetta með bara næst pinna eða eitthvað slíkt. Þeir geta haldið svona áfram í allan dag. Þeir hlæja bara yfir þessu sem það er. Já, þá kannski snúa okkur aftur að 9. hólunni sem í dag er 18. Sjáum að þeir eru að skila sér hérna að flutinni. Atli Teitur búinn að grafa boltan upp. Og hér er Sigurelvar í stuttbuxum eins og Dino. Já, Flóridaskaginn, hashtag skagafréttir.is.
það eru komin úrslit í svona þessar flokkar sem eru búnir að klárast í dag. Í fjórðaflokki spilaði Kristleifur Brandsson gríða vel í dag og tryggði sér sigurinn í fjórðaflokki með 468 högg samtals. Hérna sér maður að Davíð hefur spilað á 79 í dag. Já, í öðrum flokki er Davíð Örn Gunnarsson meistaramótsmeistari. Í þriðja flokki kvenna Klara Kristinsdóttir sigurvegari með yfirburðum 311 högg og Í öðru flokknum var það Bára Valdís sem tók það með bara yfirburðum. já, efnilegir kylfingar hérna á ferð. 2 ungar. Birgir sem að pútar framhjá. Já, við erum ekki búin að sjá marga setja þessi pút niður. Sigurður, Hann missir hann líka. hann er að búta hann neyri í móti, náði ekki að hemja rúliði. Nú er það Kristinn. Og hann missir það. líka hægra megin. Já, ég veit ekki hvort það ber ekki bara að hrósa Brynjari Vallaverði fyrir þessa holustafsningu. Hún er að vefjast fyrir mönnum. Og við sjáum það aftur hérna, þeir eru ennþá að upp á sökinn bæði hægra megin. Þriðji bráðabanni, Þröstur vippar inn á. Glæsilegt upp hjá honum. Hei, hérna fer það sennilega hjá Júliusi. Öllum líkindum nær ekki inn á hérna. Og ég held að það væri bara game over. Þeir eru ennþá hérna að púta. Sigurður Elvar setur það. Valdís Þóra Jónsdóttir lék síðasta hringinn á 73 höggum, þannig að hún lýkur keppni á 2 undir pari vallarins og allir setur þetta niður. Þá er bara meistaraflokkurinn næst. Þetta er hjá okkur, en það er kannski gaman að sjá Július kominn inn á og hann þarf að setja þetta niður til þess að halda sér inn í þessu. Fýtt kraftur í þessu. Og rétt
misti það, sem þýðir þá að Þröstur má tvíbúta og þríbúta fyrir öðrum bráðbana. Þá eiga menn alltaf bara að setja þetta fyrsta bút niður. En missir það. Já. Og En klárar þetta. Þröstur hreppir annað sætið í þriðja flokki á eftir Jón Vilhelm Ágústssyni og Júlíus hafnar þá í þriðja sæti. Þá er það fyrsta hollið af 3 úr meistaraflokki karla. Það eru Davíð Búason, Axel Fannar Elvason og Kristinn Bjarnason. hér er Axel Fannar. Kemur hérna með vinstri sveig. Virðist ósáttur með höggið. Já, missir hann of langt til vinstri. Lendir í karkanum hérna og það var vippa yfir kloppur hérna. Þá er það Kristinn. Hann ekki sáttur heldur með höggið sitt. Hann eldir Axel, já, fer hérna, lendir í erfiðri stöðu hérna upp við steina í holtinu og er í þungu grasi. Þannig að hann á töluvert eftir. Meistaraflokkurinn stóð svona fyrir lokaringin. Stefán Orri var eftir með 230 högg. Þórður Emil Ólafsson með 3 höggum meira. Björn Viktor sem leiddi eftir fyrsta dag í þriðja sæti með 236 og Hróðmar Halldórsson í fjórða sæti með 240 högg. Stefán Orri meistaramótsmeistari 2017 í meistaraflokki. En Björn Viktorsson 15 ára spilir í meistaraflokki, gríðalegt efni. Mjög efnilegur. Nýbúinn að keppa á móti í Finnlandið. Já. Hvernig gekk honum það, veistu það? Hann lenti svona bara við miðju. Kristinn er kominn of langt að leita. Davíð hérna niður í lautinni. Það er erfitt vipp. Kristinn búinn að finna boltan sinn. Eða hvað?
Já. Þannig að meta hvort hann sé hreinlega sláanlegur. Má taka hann upp og hreinsa hann. Davíð slær hérna inn á, vel gert hjá honum. Það verður fróðlegt að sjá hvað seinni boltinn hjá Davíð hefur verið varabolti en hann hefur tekið víti út úr þessu eitthvað. Sýnist mér. Já, hann hefði verið grafinn þarna inn í. Og með grjót þarna allt í kring og óslafarlegur. Það var hann öllum líkið með að slá fjórða höggið sitt þarna. Hátt í loft fyrir hann. Þetta er vel slegið hjá Kristinn. Glæsilega gert. Boltinn hans Axels grafinn ofan í röffið. Fínt upp hjá honum hérna, kemur sér inn á flutina, aðra lítið ástuttur. Þeir bíða átekta næsta holl sem er næst síðasta hollið okkar í dag. Styttist í þessari marathon útsendingu hjá okkur. Það er Davíð sem ætlar að byrja að púta hérna. Erfitt upp í móti pút sem hann á hérna eftir. Þetta er vel lesið. Mjög nálægt í. Já, þetta eru, við sjáum að meistaraflokksmennirnir gefa sér góðan tíma í að lesa pútinn. Kristinn missir það. Það er ekkert. Og þá er það Axel Fannar. Ákveðið slegið en hann missir það til hægri. Skilar því svo. Já, Kristinn skilir þessu niður. Og förum við að sjá næst síðasta hollið. Það eru Kristjánsson, Hannes Marino Ellertsson og Hróðmar Halldórsson sem er að koma hérna inn á 9. plötina.
og það leit út fyrir að þeir allir hafi verið á brautinni. Eftir upphafsökið. Þessi menn þeir miða á flötina í öðru höggi. Hróðmar hérna rétt fyrir innan 200 metrana. Hróðmar var í 4. sæti fyrir lokadaginn með 240 högg. En það er Kristján sem að tekur sitt annað högg hér. Ágætlega slegið hjá honum. Já, vill fá hann til vinstri, svo hlýðir hann. Já, Hann og stuttur. já, endar hérna í karkanum. Við sjáum hversu djúpt þetta er. Það glittir ekki eins og í boltan. Hróðmar með silkimjúka sveiflu þarna. Leggur sig hérna upp við grínið. Það er þokkaleg bleita hana sem boltinn á Hróðmar slendi, hann kemur ekki óvart að hann myndi fá laust frá þessu. Þannig að Hannes með frábært högg. Þetta við erum að tala um, þetta er af svona 160, 70, 80 metrum. Þetta högg bara, Og þeir að koma sér í góðan fuglasins. já, þetta er frábært golf. Þá er lokahollið í meistaraflokknum kominir á teig. Já, það er að gera sér klára til þess að, Það eru þeir Björn Viktor Viktorsson á 236 höggum, Þórður Emil Ólafsson á 233 og Stefán Orri á 230 höggum. þeir fara að slá sín upp að sögg fljótlega þegar þeir eru búin að forða sér úr skotlínunni. Þessir herramenn hérna. Gríðarleg bleita í vellinum. Það er spurning hvort að næstu dagar ná að þurrka hana þessu upp. Það er spáð þurru næstu daga, þannig að Já, það er vonandi að það haldi, en það er svo ofboðslega hávastaðan allstaðar hérna í flóanum. Það tekur tíma að dreina sig hérna. En Kristján kannar aðstæður. Fyrir sitt 3. högg. og hér eru þeir lokaholið búið að slá. Já, sjáum það hann í bakgrunnum. Þetta er erfitt högg, en boltinn er alveg á kafi, en leysir þetta virkilega vel. Frábært högg hjá Kristjáni. Sýnst nú bara Hróðmar. Hei, Hann er með flegi átn. hann er með flegi átni á. Sjálfsögðu það er engin leið. Hann ætla að púta þessu þaðan. Þess er full laus. Hann hangir þó á bakkanum. Hann er með Hróðmar með bróður sinn Heimi sem
Gillusvein hann að Hilmar heitir hann víst. Okkur að góðum kunnur, þannig að það er mjög merkilegt að ég ruglist á nafninu hérna. Hann á flókið parpút hérna eftir. Já, hann gaf sér heljar hennar verkefni. Lætu aða, kemur hann niður. Fín lengd í þessu. Þetta er frábært pút hjá Rómari. En heldur sér einhvern veginn Hann á brúninni. Boltinn hangir á einu strái. Þetta var virkilega vel pútað hjá Rómari og bara óheppinn að þetta skilaði sér ekki niður. Þá er það parpút hjá Kristjáni. Niður í móti. En missir hann hægra megin. Já, það er töluvert brotið í þessu. Vanmata. Það er Hannes. Fyrir fugl. Þetta innáhögg verðskuldar fugl í framhaldinu. Þetta er lúmst erfitt pút sem er hérna eftir fyrir Hannes. Hann regnaði þarna með meira broti en var. Hann sækir sér í auðvelt par. Já, virkilega vel spil og hola hjá Hannesi. Þá sjáum við að þeir leita þarna til vinstri. Loka hollið framundan Björn Viktor, Þórður Emil og Stefán Orri. Og það er Björn Viktor setur hann hérna, ósáttur með höggið. stemdi til hægri. Þá er það Stefán Orri, sýnist mér. já. Nei. Þeir geta þetta líka. Já, toppar hann hérna. Var hérna með 3 kilo í karganum. Alls ekki sáttur. Þá var það Þórður Emil með fínt högg. Missir hann til vinstri í bunker. Gæti verið þessi spenna í þessu holli. Já, hann kæmi mér ekki óvart. Gera sér grein fyrir því. Það er ekki langt á milli manna fyrir daginn í dag, þannig að getur mikið breyst á 18 hólum. Á meðan að þeir taka þetta röld að hann er kannski ekki úr vegi að svo sem minnast á það á föstudaginn næsta föstudagskvöldið erum við með beina útsendingu frá leik í á Hauka í inkassodeild kvenna. Föstudagurinn 20. júlí.
Stefán Orri komið með járn í hendurnar núna. Það var nú öllu betra, stemdi til hægri og þetta er Langt og upp í áhorenda yfir flötina, er það ekki? Jú, Hvað er hann endaði? Það var nú ekki svo sem hreyfing á mönnum á fremsta bekk, þannig að Stefán Orri í smá vandræðum hérna á lokahölunni. og Björn hefur þá mist bolta sinn yfir til hægri. Já. Björn Viktor, það vill nú til að þeir sem að spila í þessu síðustu hollum að þeir hafa marga aðstofamenn við að finna bolta, og þannig ef að þeir fara eitthvað af leið eins og þeir hafa nokkur gert farið akkurat þarna nýrtir, og þá þetta sá það að hann tók enga varabolta, Nei, þannig að hann hefur fengið merki að þessi væri í lagi. Samubildurinn, hann kíkir á og ekki sáttur með hvar bolti sem hafi endað í stöðu við pinna. Og virðist vera alltaf að reyna að ná boltanum háum og stoppa leið og þegar hann lendir. Já, gleymið ekki að flötin hallar frá honum, þannig að lendingin er snúin. Hábolti upp á bakkan, þetta er virkilega smekklega gert hjá honum. En rúlar niður aftur. Hann nærast hanga uppi, þurfti svona hálfa metri í viðbót. Já, þá rúla hana niður brekkun og að pinna. Þórður Emil í glompunni, nær þessu vel upp. Þetta er vel gert hjá honum, gefur sér möguleika á pari. Bræður að berjast hérna. Þá er Stefán Orri væntanlega hérna, hann hefur nú náð að hanga inn eða hvað. Hann er hérna alveg í flata brúninni. Komið niðurstað úr fyrsta flokknum, það sé Búi Erlingsson vann Inga Fannar. Já, sko. Endar á 327 höggum og Ingi Fannar 328. Spilar á 75 höggum í dag og Ingi Fannar á 80. Já. Bjarki Georgsson tekur þriðja sætið. Og alltaf Stefán Orri að púta þessu hérna inn á flötina. Nei, villu svo megin. Hér á Björn Viktor lúmst erfið pútt fyrir pari. Ég vil sjá hann setja þetta. Já, ég hef síðan gerað það oft á æfingasvæðinu og komið með bara eitt þannig hingað. Þetta
þetta lítur vel út að hann gaf því séns. Ágætlega gert. Rétt misti það nokkra sentimetra. Þórður missir þetta pút. Það er þá einn yfir. Það er spennandi að sjá hvernig þeim hefur reitt af í dag. Þetta er vel gert til Stefán Orra. Þá er bara Björn Viktor eftir. Þetta er síðasta pútið í meistaramótinu 2018. Nei, næst síðasta, skulum við segja. Já. Ósáttur með þetta og... Já, en hann á svo sannarlega framtíðina fyrir sér. Það er eitthvað sem segir mér að Björn Viktorsson einu og einhvern tíðan eftir að vinna meistaraflokkinn á meistaramótinu hérna hjá GL. En herðu, þá er þessu bara að ljúka hjá okkur á IATV í dag frá meistaramóti GL 2018. Það var margar hendur komið hérna að þessu verki. Þakka kærlega þeim Arnari Óðni, Valgeiri Sigurðssyni, Snorra Kristleifssyni, Ingimar Elvar Ágústssyni, Heiðari Mar Björnssyni fyrir frábæra stjórn á útsendingunni. Sjálfur heiti ég Örn Arnarsson. Við á IATV þökkum kærlega fyrir okkur í dag og sjáumst bara að ári í golfinu, þar að segja. Takk fyrir okkur.